Diphu Govt Boys pathu aklam kangni adim hor kejun adim pinchongdet. Karbi Anglong ahempi kethedung lapen nongnam kachethang klong Diphu Govt Boys pathu aklam ta isilo. Ladak kaike amat ove kimi atum cricket kepathu, football kepathu pen danglok gallery kangni adim along charli osomar atum kesangdam lapen bangso pathu aklam along ke Independence Day, Republic Day tame katalon adimsi pini arni ajo apor alom lote hor kejun adim pamandet si thekponlong. Lapen kejuntang abong aharlung anta chevarvesi adim tame paterpon thip anpinsi birta keripdam ahut thekponlong. Horle jundam pusitame abong lapen aharlung anke kachevarpondetsi kemeji, ladak dustbin along vardam phit ke thangnat akesung khopheji. Sitame nonke adim patersi methang ahavar alongsi isi kangthirthe ason mandetlo. Bangso hor kejun atum ke ladak kilu atum kali, ladak kethek kere keplang kephi atumsi kejunjunsi thekdunlong. Jongsi kethek kere atumsi lapuson kepaman pulote akaprek atum aphan ke kosonlo kipudunpo puta ongdung cheroktok atum ningjepon. Kedamtang apor ahut Diphu Active Reporters abitung atum kepangthir asai dengponlo. Lapen kaprek kaprek NGO atum tame pangthir padolo. Sitame bangso kepangthir ke amen asonsi pangthir naklo. Lasi kevangji arni ke hor kejun damver atum lapuson ke klemkledetji aphan Diphu Govt Boys School charli osomar atum pen choningri padopon. News Desk Report, News Fast Karbi Anglong. Lapulo ajo ilitum dak ke non neli charlibom second year he, pen non ilitum dak class over pen tame nangsangsang ako thengpi bit do mati di, lapen daksi sangsanglo, hem dam dengko mate mane mana ke apurial hana chinghong nangpangthum han so adim kesang adim. Anke ladak bang langthulo, adim langlo yo, ter thu ano, chepangthirthe. Dak chori junri pu pen nelitum muthe chodet, kechodet ahormu lahai bang e chevardet neng pu alamlo, chepangthir jir neng. Amai ladak ke Govt Boys la school kapathu aklam bonak, ladak ke ini ke lahai hor junni adim hai bang kali. Dak ke la sport la nangpo, anpen ke stamina hai kejen adim, anpen ke dak ke lahai kejun bang pote chelom ni penlo, anpen ke ningduklo, netum lahai dak cigarette hai hor abong jonon la pu do lahai petheklong pen ningduk pian lo. Lasi netum aphrang lapu media atum penta dak saphalo si pu, anpen ke lo non thi ter thu pelo si khor kangthlok apot saide hor abong var chochan pen. Lasi ningduklo, netum kipu abang ke mo dak asapso mane manang lang pen, mane netum mata othupo mane nangcherapdunte, ya, netum ta dak bangthirpo. So, asai dengji, anpen ke pulo ayok tame lang tame, sang tame ladak muthe kepla pater de lang si melo. Chonon junon muthe chum pon dada, mane dustbin ason longle, varte mesenji pu ne hin dari mathalo. তো মানে ইমান ইয়াতে মানে মানুহ আহি কিনি মদ চদ খায়, বিৰি চিৰি খায়। ইয়াতে আহি কিনি খালেও মানে এইকেইটা ডাষ্টবিনত পেলাব লাগে আৰু ইয়াতে থৈ যাব নালাগে, পৰিৱেশটো বেয়া হয় মানে। তো ইয়াতে পেলোৱাতকে সেইপিনে বেলেগ পিনে খালেও হয়, ইয়াতে ষ্টুডেণ্ট কেইটাও থাকে মানে। তো পৰিৱেশ বেয়া কৰি লাভ নাই ন, সেইকাৰণে পৰিৱেশ ভাল কাৰণে ইয়াতে খাব নালাগে আৰু লেতেৰা কৰিব নালাগে, ইমান লেতেৰা পৰি আছে, লেতেৰা কৰিব নালাগে।